Mfise utubazo dutatu. Nyene cubahiro umukuru w'igihugu, muri 2009 na 19 nako harafashwe ingingo yo gutezurira abanyororo. Abanyororo umwaka uraheze, n'ubu bakiri muri uwo munyororo, bakiri mu mvuto. Mbega habuze iki kugira bari kugwe? Ikibazo ca kabiri gishamitse kuri ico nyene: mu bihugu bibanyi abanyororo ntibagaburirwa ku buntu, barafise ibikorwa bakora kandi bigateza imbere igihugu. Mu Burundi biryamiye mu minyororo, leta ikabagaburira ku buntu, ataco bakora. Mbega iyo politike y'uko abanyororo mu Burundi baja ku kivi, narya hariho abafise inguvu nyinshi, bafise n'ubuhinga mu byo baba barize, baje ku kivi, ni ryari iyo politike Burundi buzoyishira mu ngiro? Ikibazo ca kabiri cerekeye amabarabara makuru makuru. Uno munsi tubona yuko ariko arasaza kandi biteye ubwoba ku murindi udasanzwe. Muranacamwo, nyene icubahiro umukuru w'igihugu, ameze nabi cane. Mbega leta iriko ikora iki, leta murongoye iriko ikora iki kugira ngo ayo mabarabara asanugwe? Ntera ko mbaza ibarabara rya Rumonge Bujumbura, Rumonge Nyanzarake, amafaranga yategerezwa kurisanura yaremejwe kera. Habuze iki kugira iryo barabara rikorwe? Ikibazo ca gatatu cerekeye amafaranga akoreshwa mu biro by'umukuru w'igihugu, budget de la présidence. Hariho agace kavuga gusanasana no gusuzuma indege. Kuri urwo rutonde bavuga ngo des avions officiels. Mbega izo ndege ni zingahe? Muri izo ndege hari indege twara tubona leta y'u Burundi yaronkejwe nk'ingabire, yoza irarerura umukuru w'igihugu. Twara tuyibona ku kibuga c'indege, mugabo ntituzi, ngira ngo yoba yigijwe hirya aho tutayibona. Mbega iyo ndege koko ko yari ingabire yo kurera umukuru w'igihugu, tukaba tutarayibona iguruka, ivyayo byifashe gute? Murakoze. Ibibazo by'abafunzwe nibareme bijya bitorerwa umuti, kuko si ibyo gusa, hariho n'abandi usanga bafise ibibazo batereza kurekurwa batarekurwa. Niyo mpamvu twaciye dutangura kugira recensement yabo, twarayihejeje. Umwe wese tuba tuzi yahaniwe iki, imyaka ingahe, wagiriwe ikigongwe turabimenya, wahejeje igihano, vyose. Rero abo duhejeje, kubera twasanze burya hari nabo wasanga babarenganije bahagirirwa ikigongwe ntibasohoke, kubera waje usanga ari nk'abari igiturire, agaca asohora uwundi ku izina ryiwe. Ivyo byose twarabimenye. Kubera rero twabimenye, ubu twabanje kugira recensement iri mu mashini kugira ngo ntituze twihende. Ni ukuvuga tuvuze tuti abazorekurwa nabakwije ibi n'ibi n'ibi n'ibi, byose tukavyandika, imashini izoca isohora amazina, n'aho apfungiwe hazoba hazwi. Nuva duca rujana amazina, duca tuyamanika kugira ngo ntihagire uzosubire, ntibisubire kudutera ingorane. Iyo recensement rero twayihejeje mu ndwi iheze, nico gituma mubona tutarabikora, mugabo ndazi yuko ubu bariko barabikora kugira ngo turonke ivyo duca dushira mu mashini, amazina aca asohoka. Murumva rero bari baragiriwe ikigongo ubu ntibizoba bigoye, kuko bizoba biboneka, bace basohoka. Hanyuma ni nkuko bace bavuga abarya bicaye mu busho, iryo tegeko ryaramaze gutunganywa ingene bigenda. Ubu murazi yuko no mu gitabo mpanabyaha ubu hariho ibikorwa by'iterambere rusange. Ahubwo kubera iki bitaraja mu ngiro? Ndazi yuko mu bushikiranganje rero ubu bariko baratunganya ingene bija mu ngiro kugira ngo nabo barye bakoze, kuko n'abantu bafise inguvu. Hanyuma rero ntiwoba waracumuye uca urya ivya gusa kandi usubire urya igihugu kandi waracononeye. Ivyo rero tugiye kubikora. Hanyuma rero mwavuze vy'amabarabara, n'umuntu arasaza, ibarabara siryo ritosaza, birumvikana ko risaza, mugabo ugaca utaba kuvuga uti none iyo impuzu itabutse, ica mbere uravuga uti ni ukuyiremarema, ahandi ukagura iyindi. Ubanza kuraba mikoro rero uba ufise umutima wo kubaka ayo mabarabara yose, ndetse kuyaryohora neza uriho, mugabo urazi tubanza kwegeranya uburyo. Murazi ko kenshi ni umwenda leta isaba mu yandi mabanki akomeye, izo za Banque mondiale, za BAD, ndetse n'abandi bagira neza bashobora gufasha Uburundi. Ivyo rero turiko turabikora kandi turazi ko bizokunda, Imana niyo izodufasha. Hanyuma ibarabara rya Rumonge, nk'uko babivuze. Ibarabara rya Rumonge nasanze ikosa rikomeye ryakozwe n'abantu babikurikirana mu itangwa ry'amasoko, bacaga mu ruharira hagati y'abatanze amahera be n'abariko batanga amasoko, haguma uruharira runini cyane gushikaho ubu haheze nk'indwi 2 ariho umuti utowe. Hasigaye rero kumenya kubera amahera baciye barenzako, bamaze kumvikana n'abatanga amahera bararengeje ko amahera. Ikibazo rero naciye mvuga bavugana ayo mahera ninda azoyariha, bazoyaduha abo bayatanze cyane ntibazoyaduha, naho bihagaze ubu niho turindire ariko barakora. N'ahandi bijanye n'amasoko murumva yuko aho ne wakiri akantu gatoyi nako nyene nibaza ko kazoca gatoregwa umuti. Hama muca muravuga yuko mu mahera agenewe gukoreshwa n'ibiro vy'umukuru w'igihugu harimwo aya sanura indege ziriho, hari indege mwama mubona kajugujugu ijya misanurwa n'ubu ahubwo mengere mu nzira ija burya indege hariho amasaha imara n'ibirometero imara itegerezwa guca isubira gusanurwa, niko bimeze. Ntuvuga ngo yapfuye cyangwa ntiyapfuye, n'amasaha imara n'ibirometero ikora, ni ukuvuga naho iguma yicaye aho irasanurwa haheze ico gihe ayo masaha. Rero nico ituma mwamubona ku mwaka mu kubaza ngo mbe yama yapfuye, ni kubera nuko bimeze ku ndege zarizo zose. Hanyuma rero ijya muvuga mwabonye nayo nyene iri gusanurwa ubu baraheruka kunzanira raporo bambwira, hanyuma basanga aho itegeza gusanurirwa ni kwihinguriro ryayihinguye. Ubu rero niho bariko bagiye amaformality ngene izoshikayo, kuko azi indege bwira iguruka ivyo vyose babaza kubona ko bikwiye, bidakwiye ntibikunda.